abara kabisa idega cha budukire na 24 chinsa ibere chebono mambia chinsa cha Afrika ya moche nenka yo Gusii KISII FM andonsi asutu wadete kurwa semambia bono moncho motegereri nebiro bono tokora kora chinkwana che mase mubona nakoliere iranga ga se studio ndeno mogeni tukolie rero omoske Boniface Omboto yo ligetie kirugo kyo governor me county ya KISII lakini this time round taya CRS nigo tuachira masengencho yokora saisa na karokende koligereria aliagenderete kisiasa imeye county ya KISII nili Nyamira no nyansiasa bunegenderete imeye ya Kenya kirobo choli obonene bwa 2022 bogenderete kobanga matuko tuotigaire na 5 nabiruka moncho motegereri kegera ejumanne gocha yeikiende nigo turaboke mambia singencho yo chiwaka chikona na gochora baraya sebirengo au imeyense ya Kenya tiangira biwe bya singenchi biro bikuminyoka sana do ichechero kire 25 mwareganie umushimi wa Boniface karibu sana. Biamana. Yes. Litanga na bukora mu manyo motegereri etali ya uburonge na kero kienda sogotoka nga yikyo korankire kieke totaracha gachinko na chiri tukolia lero. Biamana muralia. Etali ane ngoro kwa Boniface Omboto. Seitombo machoge yes. Sengera. Yes. Nigo inde omu architect ko so mu engineer wa engineer. Bari maete mu engineer mona se chinyomba ne architect. Na nigo na beira ngokora chigasi ase Ministry of Public Works. Na boy gona kategas Bungoma County ne county architect. Lakini boniga ngokora ndegasi obisi ane biashara biane ngokora consultancy ya ubwagachi. Yes. Na boy go karon bade chinsa ngeigo. Bana narokia bana alia sigaragara National Polytechnic. All right. Biamona. Omoske Boniface. Yes. Ndikuwa boleti wa gavana wa county ya KISII. Inje omwaka 2013 nanyarete gotema kubori obugavana wa KISII county. Andi ngongwa kira abantu baminto wa KISII county bali ban supported. Yes. Nanyarete chikura chinyinge lakini bakangwirange. Lakini kanande ninga kien. Chikura ngakwa yato mjimiwa. Nanyarete chikura chitanti chiru isano ngakie. You really tried. Ngwade mete sana ekairi ntunde ndangani yoko tema siasa tenga bo engineer. Anyway, I know mumenyi we county ya KISII. Yes. I know mwaki kura at the same time I know professional. Bono tetugereria politics professionally. Ekero kurigereria tuchakane county ya KISII bono iga tuchakane kirugane ne mono kyo senator bono no bugwimene rep na bitokurigereria bitatu no bugavana. Gusetia tuchakere kiro kyo bugwimene rep. Tworira bange sana besokri. Tubwato mo bugwimene rep uyolengo muswati Janet Ongera ntobwate Rachel Tundo yo otiga kubuli bugavana gacha so women rep ntobwate na bange bali by the way ntobwata kina Julia Nyamao ntobwata kina Jacqueline Karani kina Buali Donya Toto na bange sana kero kuligiria kero ekyo women rep litanga ndotora chakango kero kende kero kuligiria mirimo yaye kuruwabu na ndo tenga ki aba bonsi baro nakyo chikura kirachigwakwa nemo na county ya KISII tutaraenda Nyamira. Biamono, ekero kyo woman rep to iseo kerigeri historically. Etokoranga egiacha getwengenjo eko abangina chinguru. Okay. Ko ba representation. Right. So wenge. Right. Igo na kiki arenge egankene. Get chirolling ke igo mono abangina bali bakonyara ko ekero gekyo. Banyare kolenda abangina bamwabo. Agiakorora ekereo e budget egwetu. Ngo bali chibesa nkeigo. Choko kora egento kwa empowerment yabangina. Ignere egankene. Okay. Lakini ndende ese okorigeri kwane nekiro kiri kyamana. Yes. I think nandenge bwente comment to chingu. Elinde abangina abanyala kutwara chinguru chine neko konya abangina bandi bamwe. Karota bakamendu chinguru go in terms of what? I think in terms of koba resources. Okay. Yako garaboni ga oskolia account nengale sana. Na oskolia allocation bakwewa bakonyala ko identify ibinte bikego bakonyala okora. Omoske Boniface nkona chake watabire bamentwe ine asechi babwate bono kolengana nabagwimene bali babere salio tara na kolete first term Janet Ongera okore the second term kuligia kalenere yaye kero kende chibaka guchinga ngakiro cya tumekire buya bama comment kero kuliga buya maybe batema temire yakora ngakinke nkorole
bagweta bagorera abang'ina chitawel abaiseke bari baukina yes na bintu bike abandi basabutire biashara kidogo lakini ndakero guchiko analyze in totality okonyanga egasi konya koretiriko terareta impact nene mono lakini andoranga kidogo weakness nero rasigete maybe mbagwa system ngiyo go account for chibesa chiri okay yeko geranga kero miaki etane ko era nturi kunyara korobuya na ningi ba kunyara okora so igeta kire bara account for the money chiri chikorwa gose batakere wamento I think beyond ko ikabiko ru at the same time to veke structures cho account lakini at the same time tunyara ko analyze orena ninki keko account mu ngale sana yes ning bindoki pike abangina batakere okora eli to konyara to widen that base because abangina umate ebi tali bintu byo kukina weka sikya baisike boka byo affect abangina bange ngokora bale biashara for example yes so to isokanya kurigire torena ase biashara bigabangina bakora njira ki toraro sino ne ekiti yes kebe kwa se obisi yomongina okay enyaro konya abangina banda bange alright mheshimiwa agondoche kwaira sirebu yabunekero gike gukora emirimo na kero kende ngakigeta kire gusirwa senjira ya magose yende tetolo renga baguchikuriye kero gike ekero kubarigereria kwababeka sege chunchuko kiao ngo gotigara igora abuna machicha na ngo goetege chunchuko ambia maliso ali kwa mbone ali kama sana yakagara nje kuno mundu namutanya kwa analyze once pia lakini umade siasa kero kwenye rigere bya yes mono talinga monto myana ya abantu bako achinguru sana ba wanja eko bwatinga monto ki okanya kole kubange campaign ya ebuya yes and then monto ki okanya ko convince abantu abange ba support yakina genda kemo again to kenda of course obuya bwo monto ngo chabule gati gabo yes lakini mono ebinte bikara bya bere combined marakabere obuya bwo monto no kubwa kole campaign kwa ebuya ngogera abantu banyara ko bakumusupport yes ya ekero koligeri KISII county na ndekero kona kubora boli okorora mongina donya toto ki abantu ba temino kumita ba cross tima itina abandi bale abajanet na abandi lakini mono toto ngokwane kale janet na kola kwane kale na abandi I think bamanya goswa kati yabo okay yeah. So do you think the current women rep kero kende ne chikomo bera raisi ko divendi kero gege kiaye ekero gwate biringa donya toto nere ochakire go pick na kero kende gwate banga ababande na barabumba leo kena barabu mbale like rikonyora chikura we can't underrate them ne chikomo raisi so the current women rep kero kende we divendi siasa butambe ekero le kerogo okonya na okurwani Ego Janet na wate gasi ngo korwa ase tonya na bande igo tingo te banga nata kero ikaransa kire nata kera koro mukisana eli ndanya ko ni abantu abangi kwanza to record yae nga ase miake ye 10 yes ikomi sene tan bitanga nge ase miake tana bere miake tana bitanga na beteno ne senator yakaba kama ko kumana yes so ase miake ye 5 nata kero ko ni abantu akisinga na ba igetange ana bakorete gasinge alright so nakoko tebanga bono iga ase ratio of women rep county ya KISII igo kwanye narrow down to Donya Toto and Janet Ongera nao ebirengeri byane asante tuli eso to sakuligire county ya Nyamira sama kero kibo women rep ntubwate Jerusha Mumanyo yoko ge divend bono naro yubuo DM nero koro kwa Emily Matoke Nyagarama timaite kero kuligireria eresi ya Nyamira ero ngakyura ye analyze Nyamira tima dina ngieta rikonyana ko pronounce mono maybe esa ulinda Nyamira nara lakini ekero kubori ground maybe sometimes abantu ngotumeka bale chi sababu tofauti kororanga ningo bakonyara bachora yes ekero kubori KISII sometimes abande mbara bakwane kiama bande bare bate bano muntu bachora so I think Nyamira naro mbabwati chikwende cya sababu cya mono chiragere bachora abantu yes so nabanyala bange be kemeire maybe zamo ya uda bande azimio na bande bali banje to muntu lakini anda I'm told generally KISII naro ewe nyomba na bongo bwango bwatibire ngo abire naro muntu chingurugete
Okay. Inande it affect sometimes KISII lakini sometimes ebintu bune bingo chibira abantu babita nande this current generation ko nyorolenga abasaba bange nto mbamonyetinga nyomba ngendoki Yes. so nabo kanyara basumiru nebintu bire outside ke nyomba na outside ebintu bire abantu bange bakonyara kwegena. All right. Yes. Mwacho mutegereria gacha butokene na 34 chinsa nibere chabono mambe me studio tolena umushimi wa Boniface Omboto tukona kuligereria igoro ya siasa chia Gusii na Kenya kwa jumla. Tolaligereria kiro kibo senator anemona se county ya KISII ntubwa Tomingo Magara koro Jubilee tukatwara Momoimo Nyonga koro wa ODM ntubwa te Rio Sokemwa nabo tukatwara Josh Mangi. Ekero kuligereria kero kenda saba banengole ina position kero kende yoko bwate ground buya. Eni ase kero kiobo senator I think no ese gi kwansere ngong sana ane dia chi factor njiri chinyinga I think chigenda te kotare ground chiko era abantu batwale umulengo fulani lakini ekero kuligereria buya ntobwate senator Magara na Onyonga. I think abo babere nabo bale front runners ndate. Okay. Tima itina asaba babere ngora twale chingo. So nakuba tebanga wataka mono era asaba babere. Wataka go kenaro down nga bono igase umushimi wa Mingo Magara na Richard Momoimo Nyonga yole bono mubunge o Kituzu cha South. What about Josh Mangi korwa UDA? Josh Mangi tinda mayana na ki ahitire ground. Na wala nyale bantu bakaba kumukwana mono aba machoge and maybe tima dio se bina ba colleagues na Zekiel Machogo tima dio sawa nyaliwa na romba mama support lakini rende I think tara cha strongly akoni vinsia abantu abange banyar ko kumsupport muskiburu basote ba Machogo koro. Yes. Ine kero kenda ibuno mu Machoge nogo kiri ase Josh Mangi koligie kero kibo senator na tolibo gavana. You as a person. Inche uno monto. Maybe na tebe na tuareta kuigubuya. Nyende mangi aboleti obogabana. Yes. Lakini nande bona gaika atoira arogoro, sebana to obogabana. Ara ika ini omo area gatukani. So ine aro ya getiko beka Machoge bakatikana na confusion. Yeah. So nakuwa tebekero kibo senator bona. Tarehe 9. Iwo kira besigikania nkongo gati ya Richard Momoimo Nyonga na Omingo Magara kolengana ne kerengere kiao kolengana una na bora bora teria kerengere kiao itairengere yana kinini bade siasa ngobori ole ground na kiao kwana so ngorigeri ole kwaranga iga abantu mono ba kwana either Magara gose Onyonga. Okay. Yes. Turaratige county ya Nyamira turarigereri bone kirugo kyobo gavana ga igase county ya KISII keraga bono nondo che etachanere enkongu ntubwate omoske Simbarati kurwa ODM wegari garo mubunge odagorete North Nairobi area ntubwate Professor Samungeri kurudi DBK tukatwara omoske Manson Oyongo kurwa Kenya National Congress tukamutwara omoske Chris Obure kurwa Jubilee ntobwate Ezekiel Machogo kurwa United Democratic Alliance timaitinga kero kubaligereria babonsi bono iga usakurigereria Azimio la Umoja na Kenya Kwanza gibwatu mu Rwanda bo gabana oyo mubweka se county ya KISII lakini Azimio la Umoja na abange bale egento Raila Odinga atemire sana kuba convince na kubaleta amo bawo yo moko bogiasinyire. Do you think kero kende nechikoba raisi ase Simbarati kwira chikura mbali na erego hitie ground na gotwali wave sana? Mjamana siri swali elio. Siasa ya KISII ya vile gotwara mangana mange sana. Koru totebe arati na sote ground mapema. Yes. Akatema kulichi kukura agatwara chinguru. Abande bakama chakoja. Though I know Machogo na kwanete kare. Lakini lende tachieti go so ground mapema buna arati. Yes. So again the kia veire over time. Abantu KISII county tingi boni gamba ligire tinga usene kiama kujobya. Yes. Again to baligire tibono no monto. And I think okoba arati asoete ground mapema agachake vinto ekete vikeka kuna abantu. Yes.
onyare gotwara chinguru chingong sana I think no gakurwani guvokong abantu batanyare kumurusioro. Okay. So I think arati as much as ya kona kurwani kunande sometimes even the gonna go change okora kali korana vira so change se vita change I think ko chakumuya kure ground ne ga siengong sana igo ese bilenge biane nande nanate mire kobori na wati chinguru chingong chiri Ezekiel machawata nyara ko kumuya. So igokera kende kero gwateba Ezekiel machawata nyara kumuya. Igo gwataka koteba nga the immediate competitor was Osimba Bwarati na Ezekiel Macho. Eyo monto tutebo go ikaange no kare kidogo Ezekiel Macho. So na gwateba nga Chris Obure, Professor Sam Ngeri, Manson Oyongo, akina Onchiri, akina Josiah Onyancha, gatia banda bange nga kero kende igobaro bosaigo. Maite kero baso ere stoka te bango le bosa. Ahora bumbu ya bare I think kero ande ngo encourage abantu abange bali bagota kuboli kero baboli. Kero abantu bara bange bakuboli chukura. Ngo abara abantu a choice. Okay. So to ntonyaranga tu bata abantu babere. Na monto solonga si ale debe. To como underrate. Yes. Mate bintu no bere ke change magoroba. Monyo marenga ori maybe otari ko kwan ochire sigon to te banga baroro sayo imbuya baboro nande mato burai bokuru asinya sai. Okay. So when they are there they give us a choice mko to abare choice and bo igo ngo make bare resi na ya twaro wansu kidogo Omboto usakurigereria bono niga na botora tubanga chief harasi niberekire Kenya Kwanza na Azimio aiga se county ya Kisii Azimio yarorekanire gutwara barwanirira abange bekero kibo governor ase county ya Kisii ase Kenya Kwanza ibwato murwanirira yomo ine kero kende kengelio chi affect Azimio la umoja na kero kende koreto bwaita ase Kenya Kwanza ndatebe ekwende igere mara kabere tingi mna kwanyi buri tangani natebanga eresi obo governor ya ikeira se individuals tari ase party kine gente kamo so egento kende ko to muichana bona se abantu basimio I think no rawea abose imboro babwate wotali buya na kitura nyara ko batebinga onya babwate to bauti. Yes. Tigabanya ariko beka kitobauti ekikando so that abantu bali bonsi pibasimio onya bako support bakwamwa pa support yo monto yo. Right. And especially bali barabara ibono ase asimio bali mutu batari ko buli chikura abande nere buya batige tobauti eri babwate pa support yo libarochenga na abwate chinguru ko bwabande erinde kero gekyo. Yes. Kenya ariko tigara asimio ligereria Simbarati Simbarati gakurukisa mu cyebo basi Chris Obure akurukisa mu cyebo basi noyo kuriwe gero kyo bugwimenera Janet Ongera igakurukisa mu cyebo basi na ODM gerode kitige tibere bo basi ase Janet Ongera na Simbarati don't you think gero kende go cyasaba basi mbali na barabu gutwara kikura kinyinge mbachi gutwara ubukolekano na these are the constituencies ebona bono munyali bali mu getutu omonchali na baromba kikulinga gero kende bo basi abono ngotogo kigwakira kikura ngotogo kikwa don't you think ngende gero kende kikole to bututu kanu boke gero kende kera kikura ni Simbarati ke kigo ke chinguru chiaye na gero kende koimokia Kenya Kwanza kero kirigeria otariko ke ndago chimake na bokoranga na bokera twaro bo kolekano lakini ekero korre line up ya rat kwa mfano o amuire ko genda against kiama kia ODM totebe bono inawe amuire ngari ikango enda na Janet yangena na totonya so that terro kananga ereno mobasi anengo support yaro mobasi onde. Okay. And I think ase chimekutano yendo otebire borongenga Janet no yomwabo lakini lende tigabate menaro ka korire gasi bali ngando montole umunga batali mobasi ibiroge bina bira koreke bira samba ene kika oroje ba temete gutwara ase timu yabo arati nyonga koru ogetutu tonya toto koru bonchali ai ebibon nebinda I think ngono kwana bale nango to abara machoko bo speaker I hope nechebe tingo yenga bacha kwara kindende na south mugiranga bate na lomba chawa kende yes. Igo inawe batemire
ko tware mubango boko spread ebiro gebi across na kuko tabanga kero kende kolengana ne kerengereri kwarure je ekinkebe kero kende sababu ya Simba Arati batari kuigwana na Chris Obure baba amo na kero kende Janet ikera to tebenga Simba Arati tete kuirwanera kanyora chikura chaba basiko batebenga bono inche na chirega soranda bakonye kumete ko ikawara to barwana yako gera mbara weanga abantu ba KISII county mbagota ka biroge biyons bitegare bo biyons okay igo inawe kero bane bakolira inga bagosalirani inawe. So that's why Janet imba kwambana Arati. Abo igo mwako ule mba kwambana Janet na Arati. So abantu abiga itinga ngota kabare anime yabo ngabanye ndiyari ko nyarekana. Oyo mo bone ole koru basi. Okay. Lakini nande kero koligereri okabo bumurindo libo Arati. Abasi bokabanye na itinga kero oburata ate express dinango boli aro bugabana. Yes. Abange mbali getiko yubobe. Lakini timini tinga basi bonsi mbako ule oikaba basi gete namba gete bali bamusigete kurukale baramwe ko lakini lende Arati na bara nyoro ono na key point na ko bole tinga watabire mbale bake basigete Chris Obure baramwe chikura the same case mbaro basigete Manson Oyongo bako mwa chikura the same case mbaro basigete omuske Professor Ngei baramwe chikura getenge igono roja azimio la umoja buna bagenderete konya konyora chikura nkenge buna barabange you see ase bali basigete macho gwaso mugwekano barabuo bago chikonyora nere bwekore igonero guchikuchinyora ichia uda era nkora nyora de chio sikera ntubwate fans bali bauda bakotanga sisi uda dam oroche barabumba bwate sibago chikonya kuligiringa hapa na hapa babuga toyomo lakini azimio bali bakotanga sisi ni fans dam wa azimio bono bate banga obule tiato moze nyira azimiale Oyongo tomo asenga nyira azimiale Professor Samuel Ngeli na azimiale tiato moje azimio you see don't you think ngakero kende na Arati nere bamwe don't you think ngekionge chigo saminyora na azimio na kwa ekora pieces ekero Kenya kwanse gotena na liso na ko dirikale yagera kwaje kwira na bono kwate banga kerenda kero kende bali banje tubule ataka turera na buli ndetubule kana bate mete lakini bate binga siasa yobo gabana sikere yeikere kobera sechi individual na boto gotwara abantu abons ani metimbaro roba kebaro batanga kinje ngwa ka azimio ko romba kainse ani bara batanga nje ngwa ka UDA ko romba kainse yes lakini abange ego byabanta abange baje kurigererio omuntu okay nandi bali banje te azimio ni metembaro bate bayinji na azimio lakini ngwa kero omuntu lindo je na nanyare kubo okay igo the impact ya abange ko azimio na beta bene na mono even that abanta abange mbaro baje batebanga nje na azimio lakini ngwa kero lyo okobua andi bo igo mbaro bali banje zara tino omuntu bose bali banje te abandi no omuntu yes so na baro ikaba kale ba kera abantu babuna batakete okay asante sana kero kende ndochi tikoligire mangana fo mo seneta se county ya Nyamira watanga siasa ya Nyamira gere buna ne renkendu wake timaiti go sento chuti bo governor ikegero bo governor na boroboro chemboje mboma chitikoba mulirake na abange bali ane mono kurukitutu masaba no ale oyo ndo yo mokoroka wa Nyambati no ale kurukitutu masaba mwancho kioma no ale kurukitutu masaba oyo mokoroka Timothy Busire treasurer ya ODM no ale kurukitutu masaba ndobwate Ben Momanyi kuruborabu ndobwate Professor Marwanga ndobwate abange sana bakurigi bo governor kurase county Nyamira then umoske Amos Nyalibo nkwigerera ale kerogeke mugirango ngaki ere raisi Karanga tamo ko interview abasani bana koru Nyamira siasa yobo gabana nere ngong kidogo lakini batebanga abagetutu baise kwebanga basapoti omonto yomo yes na bakonyala batu bari chinguru lakini ande bateba tiri race ndibaje kwebanga twikire chikura na kibana tiri race yakoera na bara mu batene ki ndo gwata batato lakini takatwa kero lakini oyiningo ina bone kabana ande problem ina keka kero bono kurgeli ya asobwa ga na bakonyala nga Nyalibo coming from Bugirango na banyala kanyala support yene kuba baigabande okay yeah tina tayo nango chari ko lakini that politics nero ekero ogotema ko narrow down a competition yobo government me county Nyamira between who and who ekero kubori bago kwinya gotebiere between Olivo kurunga Olivo Amos Nyaribo na Nyambati okay that's what they talk. So when you narrow it down according to your research you got banga almost ke
omoske Wycliffe Kimwomi Nyaribo nabo igo Amos Kimwomi Nyaribo na Nyambati nabo bali likely actually ko kora compete so abande participants anyway ayo na maoni toka enderete kwenye kurwa ide katubwata iga 10 mochioka me studio tolino moske Boniface Omboto tonya kuligira ligoro ya siasa yetu na ase county ya Kisii tutara kunegora alia ketoma gukora chingwanechi ese giga enderete ase county ya Kisii ne yaki ese giro tegera ntoro chesegi egenderete me county ya Kisii nkora gento kiaba ATC birora bigatwa nini mara bateba Simbarati Mobilize Liga Ongwae Mobilize Liga inki yekogera Simbarati no Ongwae batari kuigwana na completely kegera Ongwae is an outgoing governor. Simbarati maybe he is coming in onyaga koira is coming in Ongwae is going out ngibatari kuigwana na mate chikia siasa sometimes turi kunyara kuchimanyerina ingichire buya na of course koru kale akebuna chikamben chagete Ongwae babere bakuona na Arati. I think ge kuinyago kama utingeringa Arati litangani ngokwana rengenga Ongwae no mwibitara kora kende na acha mubwate bintu bunga binayo. Ongwae on the other hand yakachaka go fight back. Yes. I think ese gina rei yagendere mpaka boniga. Na kinata veranga ese giye ra sabantu bazimyo neta kireke. Gekogera ekero bakurwana at the end of the day nigo bago sarili kiama kiabo ekogera na bararuane omonto munganya ore chikura onye banjite kiama kiabo I think neta keri chisegie chwakoreki bachikeigo sibachisiri okay erinde bakore gasi amo ekora ntumete otambe kera bantu benyombe mumweta ine moko genda right so I think mbabente bakirigereri bakonyara baikaranse bagambe nande maybe Ongwae na bwente nere ko goturia ekaraboni yekarabacha kurwana yo bantu bacha kumina ngie kabisite atagete bantu barore so anyway, and I'm sure serikali ndem kermondo ndem siasa ile serikali because na Barati ala kwananga na charwa na cha kole ose bintu gete serikali ni what is structure chai yes chira mwega siengo ngo kole bintu gete igo bintu binde because na bakora no mwana siasa na Barati meko bikora lakini tari rasi manga na chabi koligo yana ko tebanga na ko tenga bana siasa bintu bago konta ibyo baraikirani okay gero kende enkie ko era Raila Odinga tara sorvu egenteke egera Simbarati no Ongwae bare the same team yogo campaign for Raila Odinga sorwa ngo Rwanyansa enkie ko rabako be ko mana manyine ngamba igwanani amate siasa no bo monene ekero Odinga abantu banda banene bali machua mfano mna wana Ongwae na Arati kuna bantu bonsi bale machua abantu barabanana igo I think egento Raila ara ko no ko advice abatebinga agenda mangana ali mokoleki munyakuri lakini bono omakonyaranga abantu abigoboka mbwate musimamo obo yes so na bakonyara engoteba Arati ngoteba gambe no Ongwae lakini otwale reservations chai na Ongwae nere ngoteba gambe na Arati otwale reservations chai ande bono maite akobo monto kama de mondara kon regento tori kumanyirigo sena mugamba muywana keje kerega yes lakini rendo nyindi bare kunyara keko era I think abantu bono to chiko bantu bakumia no mwana injoka waida Kisii county yabone tabagambe all right asante sana ide katubugate isano atakatora igiri national politics chingira ndali chigandara tagati ya deputy president ne president amachibwa yanarali akombolia majingwa wana liga tinga twara ngenja ngendikira kitora atebenga li ndi bali wanja watu romorembe lakini abantu bali tu akorere public service mna njina akorere public service for some time yes ekero wekera Uhuru aibachirete Ruto yes ngoli gore ko understand ekero romone nase tiri gota ko liole nse ya akore bintu bito kirokora ando isikurigeri ikina kyokora kyabete ya mochando nga Ruto aragotema gukora ibintu biri Uhuru atakirokora ando makwa iduma kuri kumo kuri kumarama ota mangori garaire njara kolega si no mutindu ekero monene ase umuntu inse ya ko undermine sometimes yo koika kwa feeling tutakiri como support in fact onye ndiye konyara kana ko como akaisiko
lakini no matiri chikolite bunalire tokunyara ko bute deputy president. All right. Yeah. Kero koligeria Raila Odinga, Daktari William Ruto, Professor Wajakoya, Waiga Mwaure, chikule chichubo president. Ngotaba balenga jifarasi ni ibere. So does it meaning Wajakoya ta koira kura i Kenya? Does it mean Mwaure ta koira? Temine tigo, siasa yama tengo ikana nyirire na style getenga. Do na rengere mapema kidogo na rengere ngana boma to turakore kabinyo wale Wajakoya nyori chimilioni 3 chikura. Yes. And my tiskanyo Wajakoya nyori chikura chimilioni 3 igoma to automatically ko banamba ibere. Yes. Kako banamba ibere it means no number 1 takanyo 50+1. Yes. To ende run off. That can be a possibility. Kako ende run off wali banjete onye ndaira olenge na mbeya wali banjete Ruto bakere Wajakoya. Because onye Ruto ira wali banjete ira bakere Wajakoya be president. So you cannot underrate him. You cannot underrate him. Lakini lende kero to kolige libono siasa ejeiga. Of course abantu bale mutu babere Raila na Ruto. Wana buno toranyo ro yo mo babe president. Rosa babere. Na kolengana buna ibintu bigenderete kororekana ntoroche gaba kunya kuruterana chinsa senga kerokende rigadi gashagwa nabwata mangana yobukurumi yusi nga Kenya kwanza ibwata abantu nga kerokende bata record cha bitali boronge nkoroje Mike Songo nere o joinili asensemeli ya Kenya kwanza kerokende nkie koroki. I think again tongena nya kolengera sometimes mwete kala tuwari gukina twari bate ngwa fo idisabu chimbe bono makanyora iga Kenya na artu mwete kala kuri group ye chibere. Yes. Naro yo mole ne sabu ngi na naro yo mukuri wari ngale ne sabu embe abantu bali bonsi piba kolire binte ibe Kenya bali amonere no yo ndene ro chikuli ya abantu bali bonsi pate mino kole binte ibe Kenya onyora nga no bali amonere yo kala kuri ya samu ya ira onyora nga abantu bali bonsi pate mino kole binte ibe Kenya bali amonere ira makanya bali bonsi ba kole binte ibe Kenya olige ligachagwa olige Ruto arabiye kango kono arebobe olige li Songo ntumbira kole ibe onyanga bonsi bachire onachikuli mpaka abanda bakeba bechesa na abande bali bonsi monyire ne binte ibe bonsi barase Ruto. So I think unaba Kenya tutakire tuligereri ebintu bunebyo because Kenya bunere igani gengeni buyaito unaba Kenya twense. Yes. Yona ari tokuligerie ni beri yawo yonsi obwate ande bo mondo rocho bwate question of character abalende maybe bunaba gusinje style ngoligereri ekio of course na bokera atwale chingu lakini ande gento kende ngoligereri bunaba gusi bali tole bono KISII county na Nyamira county. Yes. Na everywhere in the country. Sometimes ito na tuligeri na aba gusi bali to take to koligeri ebintu kuchimotu engenjo ne ringa unaba gusi na into KISII politics na whatever national politics ya boniga. Yes. Ngote matole ko ba segete ande oligeri sikoligeri kale ko history into abwate ba osagini bagacha twatwara ba bonya chae twacha boniga kingo muntu bwate ase serikali ya matiang. Okay. Pono nere teteo le chinguru kidogo. Kurosorongo rwa Gusii. Asorongo rwa Gusii. Ande gekera ukwana unaba Gusii ntobwenete ne indutwa tema kumategera kidogo. Ingenje yaye unaba Gusii tutakire kwagacha na intu omuntu itoyomo. Kosa abantu baito bake. Yes. Ande to isakanyo to mayakurige litonyoranga ase abantu abarayi bali baito bare KISII. Omuntu ito uligeri kwagacha mbakere bogete turamo support ya sinini i matian. Igo onye nditwale konyara na into togende togambe togende semeli ale engenjo ya ne linga intu naba Gusii intuli bantu bange mono batowa kachikura tola bante milioni ya lakini nabona nyolenga after 5 years nabotora atakena intu kwa kiruchikura either matiangi ose onde na ere mata Gusii na bange tole. Yes. Onde na bara chikuru igana tonyolenga obere chinguru ora kiruchikura. All right. Na ndigo ne raisi intuko convince abagere kutwakira chikura commentas chikura cheito elinde tujana kubwa kolina chikura ndiko chisiko. All right. Ngo tunyara kubwa to kolega siamo nabagere ne ra raisi mono asomo Gusii kobegento in future than kubwa desia abande bwa chisiko. Asante sana kwa maoni yako. Gukore deke ya moyo katokore Raila Odinga na James Ongwae wawera basani asinga kintambe. Serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya
iratoka nga ya choli rutare 9 watebire kurugusindo bwato mu waziri super CS Dr. Fred Matiang'i ngenya rekane tutwara ba waziri babere babwate chinguru ko rasoro ngo rwausi me Azimio la Umoja na betanya rekane lakini rende gento kinde no umaene ngelinga akaora ira ko irobo gambi yes Matiang'i wikawa segete no ngwai wikawa segete mbatwara ki ministry ose na betabe ministry Dr. Fred Matiang'i nacho nyori ministry yabwate ye chinguru gento kima Matiang'i na wacha kwa gento okay otama ingendo ki acha gento igo egento wanjana nangelinga asenge njobo sani wa Raila Odinga na James Ongwae James Ongwae wakatoka sa serikali ya Raila Odinga na what about Fred Matiang'i kera Fred Matiang'i ento kemobegete mi Azimio la Umoja ni Jubilee na Raila Odinga kago jikosoa na Azimio na bakera kende na ndara achikuligiria nsemo ya ODM mbaji kumu pressure sana kera ODM nero party leader ne na kero kinikia igo kero kenge chikoleta mochando nonge koleta mechanda I think ekero kuligiria serikali ye igane serikali ya onye Raila kago chikobe president Matiang'i is playing a very big role yes so and that's why ngote unaba Gusii because Matiang'i is playing a very big role ta got kuisiko okay gokorera gati ya korengana ne birengera biyo ngokowolia this is a personal question between Matiang'i professor Dr. Fred Matiang'i na James Ongwae aye ngora atakaveri retain ya serikali ya Azimio la Umoja no end of them is cover retain timbo ati problem lakini rende oisikuligeli the level of national politics and the profile ya bonds yes okoba Matiang'i agachire kile level ere igoro sana I think Matiang'i na abwe nataka weke reli natoka ndare kumwagacha okay asante sana ndio tukolera baseli tukolera mangana maingo jara sinje chinsa iso tuchabona mami tumetendo kwacha gukorera kyo malingire keke igendo kyo mwene ndinga ndekere kyamana bote yabantu baito mwakikikura no mulembe na toka nyomba muri abantu babere batatu murekero omonto murengo mo ruana musikane chikure chiganje chiete yes igatokaendre na ande mo beko mulembe Gusii mo kuna monto abantu bali bonse baitwale Gusii baba bagere baba bakalenjini bonse mubatige bamenye Gusii no mulembe ekogera ekera abantu bamenyete town na ubago kinyo uchumi ye town and by the way I remember 2008 2009 Gusii buna yato erete na kiekora yakinire bona twatware investors igona babo Gusii kwa jumla otevanga omulembe tigotingigwe enzi yaito kwa jumla hata byo mbiyamo sana omoske Boniface na I think na nene nkoligi naende ekero kende tuchakora ligere bintu biro tutareka sobo choli de torenga ekera siasa can change anytime so ninkoligi naende wanga kiende torenga kinga yibintu bya chinjiri bya ikire tutarachwa chikore cha omwako na hata biro mbiyamo sana be pleasant yes anyway okay wancho ngotegereri twalengenero moske Boniface twale gukwanira mangana siasa sorongorwa Gusii na chiria chia ensengima tietonyora mangana maiya senchira yobo ikirano ichinsa tongo sabanga tuchiandale MC Production.